you today. Pas qu'il t'en qu'un passé condamné aujourd'hui. Don't let your past condemn you. Mais ça, mon Dieu, fait pour Here's what God has done for you. Il prend passé, He took your past. il mettait dans le présent. He put it in the present. Et puis il corrigeait passé. And he corrected your past Dans le présent. in the now. Il dit, mais qui est sous He terre? says, hear who you were. Mais qui est sous Who terre? hears who you were. Sans même corriger. And now today I correct Ou it. pas mon sang You're encore. not this person anymore. Pas quitter mon sang condamné. Don't let that person Si who mon you sang condamné. if that person condemns you, Ou va dire au nom de you'll Jésus. say in the name of Jesus. Mon sang est enterré en Christ. This person is buried in Christ. Jésus prend mon sang pour moi. Jesus has taken this person Il from me. corrige He déjà. corrected him. Mon sang va pas condamner This encore. person cannot condemn Si me quelqu'un anymore. est en Christ, Anybody be in Christ? il est une nouvelle He's a new créature. creature. Les choses anciennes sont All passées. things have passed Voici away. toutes choses sont devenues nouvelles. Béni soit l'Éternel. All things of a new. Béni soit l'Éternel. Bless the name of Moi, the Lord. pas mon gars, I'm not the same as I used to be. Moi, c'est mon autre, mon I'm a gentil. new creature in Christ. Merci Seigneur. Thank you, Lord. Merci Seigneur. Thank you, Bon Lord. Dieu, c'est papa moi. God is my father. Jésus, c'est grand frère Jesus moi. is my great big Le brother. Saint-Esprit béni en ce The guide moi. sister, but the Spirit of God is my safety. Moi, je dois présenter devant Dieu. I have the right to present myself before the Father. Hallelujah. And speak to Him. Ou gen droit ça. You have that right. Moi, je ou gen droit ça. You have that right tonight. Quel que soit son besoin. No matter what you Ou need, gen droit pour demander. you have the right to ask the